Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. Chini nogo tini muisongo khama buti jahan amobai akran baspata. Baspata no kok borok gai sana thangka hangke wasur belai jahan jinai. Tini ajugo hangke jotono hangrai ni tukubai nyata. Hangke jotono no happy hangrai yang ama hangke YouTube bo video nai meni tongo sapni video malan rong phone ngai do. Bo ang bai video khaya da washa puro ang bono sungmani ang tamo bahai ang jol puro bahai hai rai ne. I a video no bonai meni enjoy khai tongo tangi himala muisong bai kya. Jepur pana bini samung pakai masing jora batam kai tong na bana ke bobo YouTube rong nai muni tong tabok ke bo muni tong tiuta da kon tai tini hora tam khai rong no funung nai obo hingge baling babo ayang soileng ta phasingo thangpuru baling katal pai tu bui phai minita ke chinoro baling to tong kho hapen bo hamza kaputa baling no belai ke kama rapjak phung ke jengka tasik sini maya baling hingge no se payu chini bagai hingge mane kaham hamya rapjak ge sini ya ke babu hingge to sini ma ba baling kaham no pai tu bui phai obo hingge ke lem pai mani kerasin sedai maya pai mani 1 month teng nai tongkha rang selep sapan kari hingke ba sira book sa siku hai peno tam khainai hai ni bagai tang bo tai lam sakawa jainang thaya ke berawoi tonir kata jam sahai da puisa tongma te ja khatiwi tonir dikha mungke kutui jas ke chawa bani bagai mimi kaisa no basi shu obona ang tabok kaisa no ekdom pura songi sepra kana kesang mani kurbo dui pola kana najak obke diporni alu baja pura oma hingke awang hangrai ba bahai ke awang chaya tongna nei ama awang serika phia ba chini nogo amsuk awang rok khlaipan sajagya kubise am awang rok sira bunyo bakmang pai thango awang sajagya chino amsuk awang hamjane kare awang thokjangna hingke amasi ama hingke bela awang thokjago hingke tabuk ang ekdom pura mimi no 20 foot bahari ekdom pura songi jongo pura marke mai o khushi ngi to kabar bagai o 5 taka dam je kati basi mana phana songi sawi nagine gas ngi ha bhok phuli sai lengi thui tongane abani pere mai sai thuan pra khama bati bai malele khe. Hey guys, jotono no phungka ham tei jotono no tongthok hangrai ni sal tabuk gang to bua hanai gang to seller aichugo tukui maya baksa tuknai kita tuk bai khena hingke tabuk ang pura risuna bagai sida basawi thong masa ama babu ni risuna phayo hangrai ni salogo bahake mui kothok sai tongna bana wahna babu bo wak bahan ka hamtai wak bahan ka rakuri pai tu phagya tabuk khangkang sida dobon sagara man thapa wa bol suni pura thapa hoki ksak ekregai pura phusunga bai phusa ka phusubi sida hor musungi nangna tang himalang phungni mai sanai jabok onek jipor khegei jongkha ke jabok ani mui phunugane mosok kethi pura doniar wi mos deng tai phantok aluk berama bati doniar jak or donia bo pura sini bari ni pura motom pura ekdom pura ke tabuk ke pura dipor khekti hanga ba ama bo sungno sira mui song di ni dagi mane engke sung to seller markano makhang kolo khai hani keram khai thui jongo amani bagai bo bkha tong man jagya pura haino sira hani kutung ma bai akoma bai khe mui song tongo nya han nana ning dini sinoro bahke sopake sa khena dira ni menala na borok pura turje khai hemen sinoro moi bai mua ni busuk yang hare ai ko to bai ko dari ku yang moi am khaya an mua ge yang botong wa yang botai khorsa nana am kha bai sabo orang hamro ini nana ni bini manai puta tu nge nge so kefe bung sita sila pulo nora phuri ya ka pai khera la ha am kha nana nana chikon tam thanda la kya hindi sin bari na nyang hindi satu am kaya nana ni bin bai koto ke nana ke kesarang khang ke tema sajung nana sujak ke jun thai kusu heda nana ni voice tak busung kha no asirong kata ani nana aman binama bono tini nanya phaimeni nana song bojino sokpai baluk suka a nana ke ani mama mami bai tongo ke bongka suksoli thalia bla nana song botini sokpai ke bupru bojan sokpai nya agi singsarai khasia pro chino sokpai meni tabuk sokpai thangbai na borok tata hande nana tata hande tabuk ni dino joto borok no jora kri ni bagai kaham ke bere lai maya nana song basuk chole liya hangka ba borok phaiman thaya hai na ang bere khen aka ba mai sai ra namu mata mo sang tai bu sakai jina ni na tu sai hanu ko ta ko bar har ko namu kus gari ka hama ba sini selanai thokni yang hangala nayok selanai thong marsin kumai ang siyang ba simu to mo sao nung bong khane bele ang khana
bo hengke ani bai ani nana koto ni besajek ni besajek boleh nongkrong ingkang ke bo kinaro kasina po moro khausi 이거 비는 아시리 비는 아시리 비 땀 그냥 당신은요 먹어 탕지는 시대 비는 ni bung tam 따다 타기 따다 따자 따다 나 그, 퇴자 걸어 비 따다 네비 따다 네 ni bung 사실 당게 ni bung tam 사리 뭐 사리고 다리 사리게 네 함께 다리 뭐 사리게 네 함께 kirjak na habo 나 engka sanang le anok tai sopaya am ton nukan jok sejar thup phuri kya Hadi ba te ma sakram kai hamua 하 borok golpo khai jong na bo e santu tata santu 아반 뭐한 소리 aban mua borok ham babre nung tam chanam sai galang nang ba tam chanam su 어버 사버 어바랑 서직도 거티링 밀몽 거티링 e da ko 밀몽 거티링 앙티니 하는 저런딘 bernya hemeni 베르니 할머니 오 비녀로 할머니 아니 그 바이오 와니 바이오 거도 e 멍럭 기사 하바자 그러니까 아웅걸럭 기사 하바자 awang bolong chang 아웅 기사 하바자 이. 멍럭 하바자 그 바이샤와로 소 기사는 데네 앙소 무야 아번 거랑 다운럭 탕락 da ko mua e ta se phaji la khen ra được yên ha yên tata thằng mấy chị cảm kia ông ok bài awang kenang mani ko awang bangai keng ma ok awang bele bo ma bele bo tong bangai bo tong tu ke bang ma tam zen de phakya ham bye bye awang ra phaiman bagai hey guys jatono na harka ham tang ingke honi mai chai tui nungai pura tabok ke ani dog ni borak bo phangsa ka ba kya bo thoba hamna bagai ja ka ang no tabok kaisa parcel unbox khlai phunung nai ko tini flipkart ni sokai mani hinkyang tripod order khlai kya tam ka sai jaman obo sokai mani tini by 4 days ka 13 January wo delivery ingo hingke abo moi songni dogano klangai thangdini saka ang dukmali bazaro thangjakya balok hangka ba tangi hangke chini yango parcel nogo phai phaya u kotor hingke simise borok truck wi phai chini goli jara tuni phayuta engka mo kaham ke wala kyang ke se nokla jara tuni phane ekdom pra kaham ke wala nango hingke asuk da daily wala i kul paisa hai deba hingke borok bo to mane gabang ma tubu wi phayo aboni bagai no jeng chini yango je khumulung area no hni sasuana jatono taiko tabuk ang parcel nana thangkangge salka hatiwa sejang thangi manarbo jespan wala je jespan kutugre jespan borok bai bulai tei engdi borok nana rufaya tangi rufaya hangke borok bo parcel kabang wotrubo amon bagai borok no kisa bujo nge doctor saimana prang wala ikara khaimana borok bai wala liya chau borok hamai thangkau bisikadal phaimani bagai jakokri guys hingkem borok cancel khair dihin sananya na Job fana borok turui ro phaya yang Sinju Kumar har jongi kamsli sumjak bini baireng marini t-shirt sumjak ke tabok hangke ang nok ganjo saisun rong nugi mangkhana pura bandar thubi thupjak mukhra thubi thupjak mandar thubi ni sera sorry amor sei thubi singka tabong tamsa sinai kukur thubi thupjak jotona har kaham